Advocate Fosise Hapi lebitsong la baahi ba ha Tshosane Masero o ngolletse ramolao e moholo wa mmuso lengolo le batlang mmuso maikutlo hodima hore na o tla tlosa thotobolo e hatsosaneng hoba e ama ditokelo tsa mantlha tsa ho phela tsa baahi ba moo. Re kgokgohanya puo le Advocate Fosise Hapi. Adesa Hapi re o amohela phutsalatsong ya mo Afrika. Baahi ba ha Tshosane ke bona ba tlileng ofising ya heno ba o kopa thuso kapa ke wena o nkang mohato jwale ka mora ho bona hore setjhaba seo se bothateng? Mhlophe ke bontsha hore newenu ke a kgale sa le ka la khutleng ho tloha selemong sa 2022 dikete tse 2022. Eya ntate. Jwale newenu e sa le ntse e tita jwalo ka kgotla ka moo sa le le dinyewe ke ne potlakile jwalo ka ho hlakile le ngolo moo. Ntate jwale taba ya ho ke ngwale lengolo leno a se bona ba itseng ke lengolo empa ke karolo ya ditaelo tse sentse di amana le tsebang phinzo tsa ho ke hlaseleng nyewe jwale ya ho ke ngwale lengolo ke taelo e hlahang taelo nye ba mphileng yana ho hlasela nyewe e go taela ntho ngwe le ngwe e amanang le hore nyewe di e se a re ke re tlehe nyewe ye e ne le boemong bofeng a ka mola ka lekgotleng le phahameng he jwalo ka hore ke a selemo sane se ka pelo se fetileng? Nyewe no hadade e la hlaselwa kgahlano le mmuso ka hola lekala le ho se le tona la bophelo jwalo ka ha o utlwa hore taba tsa toding ke taba tse amang le bophelo le tona la tikoloho jwalo ka ha o ka utlwisisa hore ke amang taba tsa tikoloho tseno ho kusitswe le Masego City Council jwalo ka ha le yona e bakeng sa mmuso ka e tshwanto todi jwalo se le ba bang ba kenyetsa le athenishena jwale ha nyewe di keta ho hlaselwa ntate ho la etsahala hore ebe qalong a kgante ya mmuso la bontsha hore a khona gona taba tseneng a kana go wa bohadi tsona ke taba tsa Masego City Council ka go e fela jwalo ka dithuto Masego City Council da e hlile e sebeletsa taba tseno molemong wa mmuso jwale o la etsahala hore ebe ya ka lekgotleng le ya kgente ya Masego City Council jwale ya ba ya mmuso e se e siko e se le siyo e bana ba bona e le siyo ntate ba bontse hore a bona ha ba tlo batla ba le khanda benzeni se batla e tsamaya le ya ra go tla eta fa ya ntate jwale ra etsahala hore ebe le go tla le re la o latela bohlokwa ba nyewe ena le boholo ba yona le taba eno ya thotobolo eno bohlokwa ba yona le ha e ka ba mmuso ona hore ha ona kgang le ka hlolo e ka etswang empa ka ha nyewe eno nyewe yo kgolo maphelong a batho ke bophelong ntate ke bophelong ya ntate jwale o tla le go tla le tsa batla hore le utlwe gona tlhako la mmuso le feng ntate ya gola ba ba etsahala hore le go tla le nteta he ntate e leng ntho e itsang ka dikgotoro e hlile bitsang moili wa mmuso wa mogolo ntate hore a tle ka sebele le go tleng mono a tlo tla fana ka tlhako la hae jwale ha ka ba etsahala jwalo ntate jwale nyewe no ketetse di ntate ka mabaka a mantšha empa ke ketetse nna ke ngotse ngono leno go le hobane mmuso o ntso o sofane ka
ka tlhakore la ona ka tokomane e bitswang e entsweng tlasa kano e hlalosang e leng ntho bitswang ka explanatory affidavit ona horeng jwale ne ke na le tshabo yona yone ya hore nyewe ena e tla re ha e tlo bua hape ebe le go ntse ba sogeletse go hlalosa tlhakore la bona kapa ebe ha bayo jwale go duma taelo e ne se e fanwe e ne ba bitsa ya ba ha batle ka gathi re nna ke ba bitse ka lengolo lena ke tla ngola ngolo lena e le gore lengolo lena ntate es happy ka bokgutshwanyane o le ngola gore mmuso o ko o itlhakisa hodima ho tlosa thotobolo ha tshosane ya mpompo jwale o tlo buisisa gore nyeweng ehlile nyewe motho ha tsebile na nyewe e neng ntate tebella gore a be teng mme ha le siko nyewe di etswele pele kapa e ka tswela pele a le siko kapa ba le siko ntate empa wa latela bohlokwa ba nyewe ena ehlile le go tla ka bolona le tenetso wa be teng ya fola nna e ne sila ka bontsha pejana ntate gore le go tla ka tswela pele batho ba le siko bana ba tibile a nyewe fela ga mantsa le go tla le leke gore le tswela pele jwale ne ke ngola ngolo leno gore e tle re nako e tla lae ba ka ba siko siyo ntate ba ka ba siyo se ke be le lebaka la gore a re ka tswelang pele bana ba tsebile bana ba bitse ka ba bitsa jwale ntse ba le siko a re tsweleng pele nyewe e ntate ya baahi ba ha tshosane le thotobolo le mmuso e se tla tswela pele neng e se tla tswela pele ntate ka kgwedi ya October ke o ka October ka letsatsi lefe ke upolang le ntate ke a gola e sa ile lengolo mmono ka gola senka o shebela fela ka pele ntate e utlwahetse jwale karabo eo e lebelletseng ke ya mofuta o feng now o lebelletse ketso kapa o lebelletse gore ba o ngolle wena ntate ke lebelletse gore ba etse ketso e me gore ba fane ka tlhaloso eng sontse ba itlhalose ba itlhalose gore bona ka tlogola bona le reng tabe ditsenanta wana gona sentse re beile sa kogola gona ntate wane ka bokhutswane gona re go khalla tutsi eno mo ntate ya famela batho taba eno ka bo yona e hanya maphelo a batho ke bophelo ba batho mposi ya go etsa jalo ke kenanyana le tukela bophelo e tlang ka ga timala ya ntate ya molao ka nnete di utlwahetse ntate se hape ditaba tsena re se re tla lebella hore na ramolao eno e moholo wa mmuso lebitso la mmuso o a o arabela kapa ho etsahala jwang ho fihlella letsatsi la nyewe le rona ba tla ba teng le kgotle mono se re tla re utlwa di theoa ka mono ka matlaledi wa rona wa ditaba tsa kgotla re lebohile haholo ntate mamedi ke ditaba tsa tshosane tsena ba ile ba nthumella lengolo mona leo agente ya bona e lengolletseng ramolao e moholo monghadi rapelwa Motsielo ntate Motsielo wa tseba ke mo letseditse maobane Mosotho e motle ke hle ke batla lehlakore la hae ho so le mangolo a mangata jwale a re ntseng re fumana hore re ngolletse ramolao e moholo re ngolletse ramolao e moholo gore ha o ngolletse ramolao e moholo ho ngolletse mmuso o tla hopola hore ke lane la diagente tsa ba Kriste jwale ke lena hape tjhe o mpoleletse Mosotho e motle hore o ntse a le siyo o ntse a le matsatsing ana a bokulo o na le bokulo bo itseng jwale o tla sita hore a re meme le nna